Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang umaga po palagi sa atin, mga minamahal kong kapatid. Sumainyo nawa ang kapayapaan dito sa mundo at lalo sa kabilang buhay. So, sa oras na po ito, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pag-usapan po natin ay tungkol sa adh-dhikru wasilatul qurbi minallahi azza wa jal. Ang ibig sabihin na itong paksa, yung gunita kay Allah. Ang paggugunita kay Allah ay ito ang daan para po ipapalapit natin ating mga sarili sa ating Panginoon. Kasi kung malapit tayo kay Allah, wala tayong problema dito sa mundo, lalo sa kabilang buhay. Pag malayo tayo kay Allah, sa ating Panginoon, mahihirapan po tayo sa mundo at mahihirapan po tayo sa kabilang buhay. Kasi po, mga minamahal kong kapatid, lahat ng laman ng mundo at buhay sa mundo nasa hawak ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilang siya ay Panginoon natin, na wala tayong magawa kung hindi sa kanyang kapahintulutan. So, mas maganda, bilang isang tao tayo kasama sa Muslim, ilapit po natin ating sarili sa kanya. Huwag po nating pabayaan ating mga sarili, mga minamahal kong kapatid, sa mga gawa, lalo kung ito ang ginagawa natin sa araw ay salungat sa kanyang ipinag-utos. Kung tayo ay palagi naggugunita sa kanya araw at gabi, yun ang dahilan ba't niyang ginawa ang araw at gabi para po maraming tayong paggugunita sa kanya, ay napakalaking ibibigay niya sa atin ng biyaya. Binanggit ng Allah sa banal na Quran, yung sa hadith ni mahal na Prophet Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. So, mga minamahal kong kapatid, pinakaimportante sa atin na palagi tayo nakikinig sa mga salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa mga hadith ni Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam. Nandyan ang guide sa atin. Ito ang guide. Ang Quran ay manual ng mundo. Sino man ay sumunod sa Quran at yung hadith, nakikita niya yung tunay na magandang pamumuhay sa ibabaw ng mundo. Sino man ang sumuway sa Quran at yung hadith, ay siya po ay ganun din na mahihirapan po siya sa mundo at lalo sa kabilang buhay. Maraming mga dalil sa Quran at yung hadith. So, laging natin tatandaan, ang tao sa mundo dalawa, wala nang iba. Muslim, kafir. Bilang ikaw ay Muslim na palagi ka nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kasi po hindi ka niya isinali sa mga kuffar. Na ang mga kafir ay malinaw po sa banal na Quran ay sila ay ashabun nar. Sila po ay paparusain ng Allah sa kabilang buhay at dito rin sa ibabaw ng mundo. Pero ikaw ang Muslim, kung gumawa ka ng mabuti at ikaw ay mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibibigay ng Allah ang lahat ng gusto mo dito sa mundo at lalo sa kabilang buhay. So, tayo ay tao na binigyan ng Allah ng free will. Bahala ka na. Gagawin mo ba ang kanyang kagustuhan? O ano ba ang gusto mo dito sa ibabaw ng mundo? So, kailangan i-encourage natin ating mga sarili. Huwag nating pabayaan. Huwag nating sayangin ang oras sa walang kwenta-kwenta. So, yun lang, mga kapatid sa Islam. Giyoto i sabap, so lalayon a di katadntalmi ko Allah na giyanan i lalan sa kapakarani ngka on. Na so Allah na inibanay niyan a basta a pepakarani ka on na imbegay niyan reka so kabaya ka. Sa den sa di ngka kapepakarani ko Allah, na kimbegan iyan reka sii sa giyangkoto a gusto ngka. Isa a dii sisigiyaan na sa den sa pepekarani ko makatatangan ko langowan a menang. Giyoto kon i dii sisigiyaan sangkaya doniya. Sa den sa makatatangan ko kirek ko menang, na giyoto i dii sisigiyaan andamanaya i kapakarani ngka on. Na go bobowalayan o limo, na go so makamimilik ko langowan taman, makatetandingan ko betad. Makapepaar ko maolaola, pekebolong ko manga gedam, pesembag ko manga awid a akal, sekaniyan so Kadnan tano a miyaaden ko langowan o kaaden. Miyaaden ko langowan o kaaden so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya onayan oto na so tademtadem ko Allah na so katonaya ko manga sambayang ago paliyogat nago so makatotordoa ko manga sambayang a sonat. Giyoto ibarat iyan, manga oripen o Allah, tig iyan a sadn sa marani ko makatetandingan na kelaan ka on. Halimbawa, kung ikaw ay malapit sa presidente sa Pilipinas, ano ang hinihingi mo sa kanya, ibibigay niya sa iyo. Halimbawa, ngayon lang, ang malapit nang kailangan i-appoint, yung sa secretary sa NCMF. Di ba? Pag malapit ka kay Presidente Marcos, hiningi mo sa kanya na ikaw ang secretary, agad ibibigay sa iyo kasi mahal ka niya. Kung gusto mo ikaw ang manager sa ibang agency, halimbawa ikaw ang secretary sa LTO, gusto mo yon, secretary sa, ano yon, sa custom, ganun din sa ito naman ang tinatawag na BIR. Ito ang napakalaking pera na dumadaan sa itong mga malalaking agency. Kung ikaw ang secretary, siguro, bigla ka yayaman kasi usapan diyan pera. Di ba? Kung malapit ka kay presidente, ibibigay niya sa iyo ano ang gusto mo. Kasi presidente yun, siya ay may kapangyarihan sa Pilipinas. Siya ipinili ng mga tao na upang nakaupo sa Malacañang president. Pero kung malapit ka sa kanya, ano ang gusto mo, ibibigay niya sa iyo. So kapatid, ganun din ang buhay sa mundo. Pag malapit ka kay Allah subhanahu wa ta'ala, ibibigay niya sa iyo ang lahat. So paano tayo lumapit sa kanya? Na napakalinaw po ang kanyang sinabi. Napakalinaw ang sinabi ng Allah sa banal na Quran na yun ang pinakasimple lang pag gusto mo ilapit mo ang sarili mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Para po, ano ang gusto mo sa mundo at lalo sa kabilang buhay, ibibigay niya sa iyo, kapatid. So ano ang malinaw sa Quran? "Aqimis salata li dhikri." Yun lang. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Aqimis salata li dhikri." Maana, pamayandegen ka so sambayang sa pananadem rekaniyan. So sambayang na dhikrullah azza wa jal. Wasilatun qarbun minallah. Ito ang pagdarasal mo, ito ang habang ikaw ay nagdadasal, na ito ang tunay na paggugunita kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, ibig sabihin, ilalapit mo ang sarili mo sa Kanya. Pag ilapit mo ang sarili mo sa Kanya, ano ang gusto mo ibigay ng Allah sa iyo? So, napaka-dangerous ang buhay, kapatid. Sa mundo, mayaman ka, katamtaman, mahirap, widir-widir lang ang mundo. Mababago ang buhay sa mundo. Halimbawa, kung mahirap ka ngayon, sa palagay ko, ang pagyaman hindi mahirap yan. Basta dumaan ka sa proseso na daan patungo sa yaman, yayaman ka. Anong unang pagyaman? Una-una, desisyon lang talaga. Sabi mo, "Gusto ko yumaman." Yun ang isang kondisyon ng pagyaman. Nagdesisyon ka, gusto mo yumaman. Pangalawa, lahat ng dinadaanan ng mayayaman, dadaanan ko. Nauna sila, ako ang susunod sa kanila. Yun. Pangatlo, tiisan ko ang mga hadlang sa pagpundar ng yaman. Yun. Kopyahin ko ng mga tao na mayaman. After 5 years, mayaman ka na. Basta, halimbawa, tingnan natin, Henry Sy. Ano ang dahilan ba't siya yumaman? Siya ay pinakasikat sa Pilipinas. Na ibig sabihin na ito ang palatandaan na ang Pilipinas ay hindi mahirap ng lugar. Mayaman ang lugar ng Pilipinas. Pero kung ikaw ay nahihirapan sa pera, yan ang desisyon mo sa sarili mo. So, yun ang mahirap ang buhay mo. Kasi nagdesisyon ka sa mahirap ang buhay mo. Ganun. Sabi mo, "Okay naman, basta makakain ako ng pater, pati pamilya ko, ayos lang." Ibig sabihin, doon po pinukusan ang utak mo. Importante araw-araw kumakain ka ng pater. Hindi mo babaguhin ang utak mo. Kailangan palawakin mo ang mindset mo na yung nakikita mong mga mayayaman, yun ang dapat mong kopyahin. Halimbawa, si Hendrix, dumating sa Pilipinas, after gera na Second World War. Ano ba ang kanyang prinsipyo? Tinulungan niya ang kanyang uncle, yung kanyang nanay, kasi mahirap siya sa China, pumunta siya sa Pilipinas. Ang mindset niya, yung tinatawag na shoe mart. Anong shoe mart? Sapatos. Sabi ni Hendrix, bata pa siya, "Ito ang sapatos ko na binibenta ko. Kung lahat ng tao sa Pilipinas ay bumili sa aking sapatos, mayaman na ako." So, natupad ni Hendrix yung kaniyang pangarap na tuloy-tuloy, hindi lang sapatos ang kanyang negosyo. Kahit anong klase naman ng magagandang damit, magagandang appliances, magaganda ng mga ano, pati yung mga uling, nagbibenta na uling. So, yun ang dahilan na, yun ang dahilan yumaman siya. At ang Pilipinas ay hindi po mahirap ang buhay. So, ang problema, sabi ko, kung mahirapan ka, dahil sa'yo. Alam niyo kung bakit? Nasa Pilipinas ang pinakamalaking mall sa buong mundo, especially sa Asia, na tinatawag na Mall of Asia. Pinakamalaking ang mall. Ibig sabihin ng palatandaan ang Pilipinas ay mayaman. Kasi hindi po pwede itayo ang pinakamalaking mall sa lugar na mahirap ang tao ron. Kasi malulugi yun eh. Di ba? Malulugi. Halimbawa, ang Mall of Asia, doon na itayo sa atin sa Lanao del Sur. Malulugi, walang bumibili kasi konti ang tao doon. So, yun ang dahilan na totoo ang Pilipinas ay mayaman. So, ikaw, nahihirapan ka dahil sa sarili mo. Pero kung gusto mo yumaman, desisyonan mo yun. Ganon din, kung gusto mo makapasok ka ng paraiso, desisyonan mo. Di ba? Ito ang paliwanag natin sa hadith o salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Al-dhikru wasilatu qurbun ilallahi azza, minallahi Subhanahu wa Ta'ala." Pag ito ang paggugunita mo kay Allah, ang pagdarasal mo sa Kanya, ang pagbabasa mo ng Quran sa Kanya, ang pagtatasbih mo sa Kanya, ito ang daan sa pagyaman sa mundo at lalo sa kabilang buhay. Pag sinunod mo yun, mas mayaman ka kay Hendrix. Si Hendrix ay mayaman sa material, hindi po siya mayaman sa spiritual. Namatay siya, pumanaw siya, impyerno ang kanyang bagsak. Kasi po, napakalinaw sinabi ng Allah, kung ikaw ay sumuway sa kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibig sabihin, sumuway ka sa Kanya, hindi ka na mahal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang unang pinaka-dhikrullah ay, "Aqimis salata, aqimis salata li dhikri." Itayo ninyo ang pagdarasal, ka ito ang tunay na paggugunita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, ito naman ang pinaliwanag ni mahal na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano ang benefit mo, kapatid? Pag ikaw ay nagdadasal, naggugunita kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ang benefit. Malalagpasan mo si Hendrix, maglalagpasan mo si John Gokongwei, maglalagpasan mo sila Ramon Ang, ang pinakamayaman, sila Manny Villar. Kasi sila po, material. Pero ikaw, mayaman ka sa material at mayaman ka sa spiritual. Yun lang, yun lang. Ibig sabihin, ang material, salapi, yung mga kasangkapan, pero ang spiritual, ang puso mo ay dalisay, puso mo ay malinis, ang puso mo ay hindi makamundong bagay, ang puso mo ay para sa kabilang buhay. Yun lang. Kaya lang. Yun ang kapatid sa pananampalatayang Islam. Giyanan i khakowa ngka on a gona. Lagpasan mo sila. Ang lahat ng mayayaman sa buong mundo, hindi sa Pilipinas, buong mundo. Tingnan mo. Ang sabi ng mahal na Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Simple lang. Dalawang rakaat, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ito ang dalawang rakaat ng pagdarasal mo bago ka magdasal ng Fajr ay mas mainam to, mas mabuti pa ito di kay laman ng mundo. Yun lang. So, dowa rakaat a sunat na mas tomo a di so laman o doniya na go so mapadalm on. Kagiya so doniya na khada. Na angkoto a kayamanan ka na o di ngka ganati na ganatan ka niyan. Giyoto i sabap a pagari ko ba, di ngka baloy a ginawa ngka a poripot, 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 poripot. Ka da a khakowa a gona sa kaporipot. Giyanan a kaporipot na kapakadapan sa kaondasan rka. Aya kailangan na taw ka a pnanalo sa sgd. Antonaa i pnanalo sa sgd? Ibarat iyan na ino ka di ipanamar manamok a desisyon ka, ka para ko ginawa ngka, para ko pamilya ngka, para ko pagtaw ngka, Para ko agama ngka agama Islam. Ka o di giyanan i kaosara ngka ko tamok, na ino nggnatan ka so tamok na giyoto a kanggnati ngka on na, giyoto a kanggnati ngka on na kowan. Tonaa ini ba? Miyainam ka bdn. Ogaid na so dowa rakaat a sonat, na tomo a di so doniya na go so mapd. Di, lagpasan mo ang lahat ng mayaman sa buong mundo, lalo sa Pilipinas. Kasi ang kayamanan, pag dumating na malakas ng bagyo, mawala yan. Matutumba yung kayamanan. Pero kahit dumating ang malakas ng bagyo, pati yung malakas ng ulan, malakas na lindol, yung iman mo, pare, at yung mga dasal mo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, manatili yan. Kasi nandoon sa Lawh Mahfuz. So, desisyonan mo ang sarili mo, kapatid. Gusto ko yumaman sa mundo at lalo na gusto ko yumaman sa kabilang buhay. Sa pamamagitan ng sakripisyo at sa paggugunita kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya so lalayon a katadmi ngka ko Allah, na khabaloy ka niyan a masipag, khabaloy ka niyan a mapiya i paparangayan, khabaloy ka niyan a mapiya i kaploklokas, khabaloy ka niyan a masisiyap iyan so Qur'an, masisiyap iyan so hadith, langowan taman na kapnggonaan ka on. Na ilay niyo man a giyangkaya hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a importante, kapatid sa Islam, mala a khakowa ngka on a gona. Tig iyan a, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala qala, man ada li waliyan faqad adhantuhu biharb. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yubtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, wa in sa'alani la'atiyannahu, wa la in ista'adhani la'u'idhannahu. Rawahu Bukhari. Laman oto. Giyoto i, ngowan. Miyakadakdakl a manga taw a da a adat iyan sa ulama. Da a ba niyan respekto sii ko manga ulama. So ulama na pagosay niyan rka na so Qur'an ago so hadith. Giyangkai manga di iti-TikTok a manga vlog iran, miyakaitoito bo na pphakasn iran a ginawa iran o kapagatak iran sa manga ulama. Skano manga ulama na di niyo kanggalbk na para sa kapsokay rkano Saudi Arabia. Pagari ko, giyanan na aya dn a pridoon ka na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giya manga ulama na di pnggalbk o di psokay. Giya manga ulama na piso-piso sa baba na alaala sa langit. Giyanan na manga katharo anan a ikakapir, a ikada ka sii ko agama. Na kna ba na di nggalbk a pipikirn ko na oto a piso-piso sa baba na alaala sa langit na di pnggalbk o di pkhasokay. Kadowa na tig iyan a misyonary a Saudi Arabia. Na palaya dn oto kabokg na giyoto so taw a ridoay o Allah a di roo tharo. Ridoay oto o Allah a di roo tharo. Sangkoto a maana niyan, langowan a pgataki niyan so ulama a di manolon sii ko agama, na oway a ataki niyan on na para sangkoto a kipnolon niyan sii ko agama na giyoto i miyakalala a ridoay o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyawag oto o Allahu Ta'ala a rido a giyangkoto a taw a pridoon iyan so manga awliya o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya miyaaloy a awliya o Allah na so manga ulama. Al-ulama warathatul anbiya. Giyoto so hadith. So manga ulama na siran i ganti o manga nabi. Na aya katharo o Allah na, "Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama." Mataan-mataan a aya bo a tito a maalk rkano ko manga oripn na so manga ulama. Ogaid na kilalaan tano so manga ulama ka madakl a magulama. Madakl a di mamangosiyat mambo, kapipikiran iyan sa ginawa niyan na skami a tig iyan a manga ulama. Na basta a taw mambo, anda ini ba na tazkiyaan iyan a ginawa niyan a pd sii ko manga ulama, na giyoto i pithamanan a Buddha. Ikadowa na peke, tig iyan a skami a manga ulama. O katawan ka so tharoon iyan so manga ulama, ibarat na aya pipikirn tano a manga ulama na so miyamaganad a piyor a miyamaganad. Kna ba so miyanga-appeal. Asar a miyakaso sa timan a hadis na tig iyan a pd initong iyan a ginawa niyan sii ko ulama. Ibarat iyan sakn opama ibarat, ino pd ako sii ko manga ulama? Ilay akn sa ginawa ko na sii ko sharat o ulama na da ako ron pn mapd. Aya sa taman na miyakapasad ako sa kuliya, miyakapasad ako sa kuliya. Tig tano a kuliya, College of Da'wah and Theology, miyapasad akn. Ogaid na O pagilaya ko a ginawa ko na da ako miitong sii ko biyor a manga ulama. Da ako miitong. Na aya pn so taw da niyan mapasad so kowan iyan, na pkagiraw ako. Giyoto i sabap. Na so piyor a ulama, na giyoto i waliyullah. Na giyangkoto a dokapila o Allah. Na so dokapila o Allah, na inisapar o Allah o ba ngka pridoa, o ba ngka pagatakiya. Ka so kapagatakiya ngka on, na giyoto dn i kapagatakiya ngka sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyoto dn. Ibarat iyan opama na langon a di mangosiyat, na ilay niyo daan antonaa i kaptoon opama, antonaa i profile iyan. Anda miyakapangadi, anda miyakapasad. Ino di pangosiyat. Ba domadait on so kapangosiyat iyan. Miyakadakdakl a pkhailay ngka na, aya dn a kapipikiran ko na titho dn a kowan. Takin o ba ka, kna ba piyor ka magulama. Na giyoto i so madakl a kiyarimbotan tano sa giyangkaya kadakl a manga ulama. Ba ta bala bo sangka di TikTok imanto, ka biyaloy iran a kowan iran so, di mana, busy siran sa ginawa iran. Na giyoto na. Pagilayn ka oto, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka kagiya ksagb ka sa ilmo, na go pn aya kasagban ka sa ilmo, na giyangkoto a mas malakap na ilmo a di skaniyan. Ibarat iyan a mas malakap na ilmo a di skaniyan, aya nga siyagban, na aya maptharo iyan rka na giyangkoto a lbog a korang so sabot. Na kailangan na kainngka tano anan, ka kagiya so piyor a ulama o Allah, ulama o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ganti o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a skaniyan i titho a maalk ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sinirtipay o Qur'an nago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyoto, tig iyan a, "Innallaha ta'ala qal, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi." Na mano oto? Ka so Allah i mitharo, sadn sa taw a ridoon iyan so mataan a so Allah na pitharo iyan a sa taw a ridoon iyan rakn so manga tampila akn na sabnar a tawagn akn skaniyan a rido. Ibarat iyan oto na so manga awliyaullah na o ridoan ka, ka pangatakin ka siran, na so Rasulullah tig iyan a, "Faqad adhantuhu bi harbin." Na sabnar a tig o Allahu Ta'ala, tawagn akn skaniyan a rido. Antonaa i rido? Ba lagid o kaprido o Mranaw? Di, inosar o Allahu Ta'ala so rido. Ka kagiya giyoto i kakasaboti tano ron. Na ogaid na aya piyopiyor o pmaana ingka giyangkoto a, "Faqad adhantuhu bi harbin." Na sadn sa taw a ridoon iyan so manga dokapila o Allah, waliyullah, faqad adhantuhu bi harbin. Na sabnar. Giyoto i mapmamaana giyangkoto a hadis. "Faqad adhantuhu bil harbi." Sabnar a tig o Allahu Ta'ala a tawagn akn skaniyan a rido. Aya maana niyan na ikagowad skaniyan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So pagari ko, kailangan na langowan a kalbk ka na kapagikhlas. Pagikhlas ka sii ko Allah. Galbka ngka so agama ngka a agama Islam. Di ka pkisowasowa sii ko manga taw a matatmbang ko nanga baya a ginawa sii ko doniya. Masha Allah, tabarakallah. Pangnin ta ko Allah a mapiya ginawa niyo manga bangsa ko, manga follower, manga idol a di mbantay sa giyangkaya live tano. Ka an mala a pkhakowa tano a balas, na pag-share niyo sii ko manga pagari tano. Ka an iran di kambantay a giyangkaya live tano. Ka mala a kaporoton a ndaowan. Kaporoton so financial freedom. Kaporoton so aya maana niyan na spiritual ago material. Ago so kasabar. Ago so kapkasaboti ngka ko kipapantagn ka ko pd ka. Na giyanan i khakowa ngka ago na ko kapamakin'g ka sa giyangkaya kowan tano. "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi." Da dn a tig o Allah a kapepakarani raken o oripen ko ko shay'a, kebebayaan aken a inonta so manga paliyogat aken. Lano, antonaa i paliyogat o Allah? So lima a wakto, so kapsaksi nga ko Allahu Ta'ala a da a Tuhan a inonta sekaniyan, kapsaksi nga ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sekaniyan i Nabi tano a moripori, ipemayandegen ka sii ko lima a wakto, di ikasosokat, angka pakabegay sa zakat. Ilay man oto, aqimis salata wa atuz zakah. Pamayandegen ka so sambayang na begay ka sa zakat. Na aya mapmamana oto na mada ka ko sambayang ka na sii ngka o di ngka peloloba sa rizki. Na o di ka peloloba sa rizki, na milang so gawii ngka. Na o di ka pesambayang na milang so gawii ngka. Giyanan i pokosan ka ko kawiyagoyag ka. Kapaning kawiyagen, simba ko Allah. Na so kapaningkawiyag na di nga plimitado a ginawa nga, saya bo plimitado ko sa olan nga na so kay nga 30,000. Ka o ginawa sii nga na so kay nga 30,000 na bo mawiyag ka na giya ginawa ngka, so pamilya ngka, pkakan ka dn piyapiya. Ogaid na o ba so kapakapmasa nga sa manga pipiya a trak, kapakapmbalay nga sa mapiya a walay a ka-enjoy ka on, kapakapnay haji ka, kapakapagomra ngka, na di ngka dn khakowa sa giya na so kay nga 30,000 ko sa olan. Laman oto. Na di ka dn makabgay sa zakat. So aya kailangan na adn a manga extra income ka a mbaloy a milyon so kita ka. Mbaloy so kita ka a milyon. Na ti, khagay gpolan na ska di ron pakagaga. Aya osto na angkoto a kindadarainon tano ron, na giyoto i sabap a maarn so limo rktano o Kadnan tano a Rabbul Alamin. Giyanan oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na da dn a tig o Rasulullah a ipphakarani o oripn ko Kadnan iyan a da a lawan iyan a khabayaan o Allahu Ta'ala na so manga inipaliyogat o Allah. Sambayang a lima a wakto, kabgay sa zakat, kapamowasa ko bolan a Ramadan, kapnay haji sii ko Baitullahil Haram. Na giyanan i lima a wakto a igira a pinggalbk ka anan na pkhababayaan ka o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Go so lima rokon a Islam, go so nem rokon a iman, kaparatiyaya nga sii ko Allah, kaparatiyaya nga sii ko manga malaikat, kaparatiyaya nga sii ko manga sogo, kaparatiyaya nga sii ko, anda ini ba na manga kitab, so alongan a maori, so okoran na palaya dn a makapopoon ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Na giyanan i pkhabaya o Allah. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Na di dn maada so di kapphakarani o oripn akn ko manga sonat a galbk. Lagid o manga sambayang a sonat, manga sadaka, ino ka di panamok a nga pakabgay sa sadaka. Na giyanan a tig iyan i taman sangkoto a di tano kinggalbka sangkoto a manga sonat na khababayaan tano o Allah. Na giyangkoto a kiyababayai o Allah sii ko oripn iyan, na ilay niyo man angkoto a resulta niyan rka. Resulta niyan rka, resulta niyan rktano. Anda dn i kinggolalan ka sii ko manga paliyogat a ipkhababaya o Allah, na go so manga sonat, na declare o Allahu Ta'ala a khababayaan ka niyan. Fa idha ahbabtuhu, na anda dn a tig o Allah i kababayai akn sii ko oripn akn. Oto anda dn i kababayai rka o Allah, na kataya so karesulta niyan. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Na mataan a tig o Allah a so pamamakin'gan iyan na khabaloy a pararakn a tig o Allah. Aya bo di niyan pamamakin'gan na so manga katharo o Allah. Na ilay niyo man tangkaya miyasowa tano ka angka, anda ini ba na oman i isa na sadn sa pkhapikir iyan. Imanto na aya kalilid na sabap sangkoto a kna ba marani ko Allah, na sadn sa pkhapikir iyan. Imanto a manga kangodaan na mada ko kabibisi ran sa di ran ka TikTok, di ran ka, anda ini ba na kaplaro, a da dn a ba on khakowa a gona. Imanto na minibago giyangkaya manga kakolintang, manga kaprinarinaw, kambayok, giyanan a tradisyon tano anan a manga Mranaw. Ogaid na kagiya miyakalowig. Ka mitradisyon tano na iniya miyawa tano sii ko agama. Ka o da tano pakalowiga, na kna ba marata so tradisyon, igira pkayon sii ko agama tano, agama Islam. Kna ba marata so tradisyon. Na kagiya piyakalowig tano, ron nga piyakalowig tano. Na miyatmbang ka sa giyangkoto a piyakalowig ka a galbk. Ibarat iyan opama na, lagid o kapamagidaida, Islamic song. Na biyaloy tano a, aya sayanan tano na angkaya manga Kristiyan. Di inggitar a giyangkaya babay, na ttangga o lolowa, na mamagidaida pn na katla a manga idaida iyan. Lagid oto mambo so mama a di niyan katawan i di niyan tharoon, miyakaliyo ko agama. Na so kiyapakaliyo niyan ko agama a tig tano miyakalowig, na giyoto i kinisapar on. Kagiya, ibarat iyan opama na so lagid o kakolintang, na adn a masa a kakolintang a giyoto so babaloy o manga loks tano, aya maana niyan na btad. Igira on ta kapmorod, kandato, na di kolintangan sa kapipiya ginawa ko kapili sa aya maana niyan na kowa, kadato. Na tradisyon oto, ogaid na aya pn a mapiya roo na apiya so matag iyan kiyapakay na lagid o da pn miraon sa matag miyapakay ko kababaloy niyan sii ko agama. Lagid mambo giyoto a kanggitara. Na da dn a ba niyan kiyapakay sii ko aya maana niyan na agama. Ogaid na o so kambayok na miyapakay, asar a makasold sii ko agama. Ibarat iyan na so manga bai na di siran bayok na siran bo manga babay. So manga dato na di siran bayok na siran bo manga dato. A di pkasmbor so mama ago so aya maana niyan na dato ago so bai. Na so kapamodi na di pkaliyo ko podi o agama tano agama Islam, a podiin ka so pagari ngka na so diyangka a pure a mnang iyan, Kena ba nga pakasobra sa langit, na piyakay oto agama tano agama Islam, kagiya tradisyon tano oto a manga Mranaw, na so tradisyon a di niyan kasopak so Qur'an ago so hadith, na kena ba inisapar. Ogaid na amay ka kasopak iyan so kabaya o Allah, na inisapar oto. Opama na aya kipenggolalan on na baya a ginawa a miyasopak iyan so kabaya o Allah, na inisapar. O, kagiya giyangkoto a kaoyagoyag na ipoon ko kapakatorog ka, kapagnaw ngka, na palaya den a kailangan a mbaloy a dhikrullahi azza wa jalla. Palaya den soasoat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka o roo nga kapantagi a kapatay na makaririparado ka. Ogaid na go pn nga kapantagi a kapatay sii ko baya a ginawa ngka, na miyatay ka a Shia, na di ka patay nga a Shia, na miyakanaraka ka. Ilay man oto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda den i so oripn na ikhababaya on o Allah so manga paliyogat, nago nggalbkn ka so manga sonat, na taman sa kababayaan ka o Allah. Na anda den i kababaya rka o Allah, na ilay niyo man, sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Kabaloy so pamamakinegan tano, aya bo di tano pamamakinegan na so Qur'an ago so hadith. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Na so pangilaylayan tano, na aya bo pagilayn tano na so ikasoat rktano o Kadnan tano a Rabbul Alamin. Wa yadahu allati yubtishu biha. Na so lima tano mambo na oman tano galawn, na inggalaw tano na sii ko ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rijlahu allati yamshi biha. Na so mambo so ski tano, na igira iniliyo tano ko sa tampadan o walay tano, na aya bo pipikirn tano na simbaan tano so Allah. Ikadowa na psosokat tano sa kaoyagan a halal, ka giyoto i miyakapiyapiya kaliyo ko sold o Allah. Na makaliyoliyo san, na palaya den kapagilang sa oras. Ibarat iyan na lominiyo ka, katii ka pnmbtmbng ka, anga pkhatmbng, na kapagilang oto sa oras. Kagiya so kapanmbtmbng a maada on so aya maana niyan na soasoat ko Allah, na milang so oras ka. Ka aya bo pliyowan ka, pnggalbkn ka na soasoat ko Allah ago kaoyagan, anda ini ba na kiyaoyag ka sa ginawa ngka nago so pamilya ngka, ka ikalk ka a ginawa ngka o ba ka makapamalad, o ba aya bo kapakainom ka sa kapi, na o pakainom ka o pd ka sa kapi. Ikadowa na ska i lomalangag a pmangni sa aya maana niyan na ayoda, makakowa sa kowan o makabgi sa ayoda. Na aya oto a sabap na kagiya so oras na da nga gonai. Na mimbaloy ka mambo ska i tarangninngniya. Aya mapiya na kna ba ka tarangni, na ska i pmamagay. Kagiya oto so pitharo o Nabi sii ko manga sahaba, antaa i makipasadan o rakn ka piyangarao akn on so sorga. Na tig o Thawban a, ya Rasulullah, miyakipasadan ako rka. Na tig iyan a, asar a o ba ka pmangni ko manga taw, ta personal a. So personal interest, baya a ginawa ko man a giyoto i inisapar. Amay pman ka pmangni ka na makikinanglan ka, na kna ba oto inisapar. Amay ka kinanglan ka on, ibarat na miya-hospital so karoma ngka, odi na ska i miya-hospital, odi na so wata ka na kailangan iyan oto ka pag-iskwela, pangadi, na makikinanglan ka, da a ba nga gaas. Na kna ba oto inisapar. Ogaid na onta personal ka, makakan ka o kabgi ka, na giyoto i inisapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kagiya kataman ka ro kapatid sa Islam. Wa in sa'alani la'utiyannahu, amay a tig o Allah ka mamangni rakn, na bgan akn. Na o skaniyan na lomindong rakn, na pakalindongn akn, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay niyo man oto manga oripn o Allah a giyangkoto a kaimportante o dhikru wasilatul qurbi ila Allah azza wa jalla. So tadmtadm ko Allah na giyoto i lalan sa kapakarani tano sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. So asar a inggolalan tano a giyangkaya manga hadith, ago giyangkaya maana niyan na katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na sa palagay ko kapatid ay magiging ikaw ay kasama sa tunay na dalisay ng tao at malinis ng tao at malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ba nga bo kapamamakineg, ba nga bo kapangilaylay, ba bo galaw o lima ngka, iplalakaw ski ngka, na para ko Allah, kababayaan ka o Allah, igira miyamangni ka ko Allah, na imbgay niyan rka, na igira lominindong ka ko Allahu Ta'ala, na pakalindong ka niyan. Na aya dn a kalilid, na aya bo kapkhatonan iyan ko Allahu Ta'ala, na amay ka magaan matay, aya bo kapkhatonan iyan ko masgit, na amay ka prigoon a go ikobor, na tig iyan a awitn tano sa masgit. Na o pn o kowan nga so hokoman, na basta di pzambayang, na di dn khapakay ba nga pagowita sa masgit. Na di pn patot i ba sambayang iyo manga taw. Di ba giyoto? Antonaa i sabap? Na tino nga sambayang i di ngmaw sa masgit. Aya bo kasong iyan sa masgit, tig iyan sambayang ino a giyangkaya mayit tano. Giyoto bo i song ka sa masgit a pakisambayang ka. Aya patot na di ka pn ilbng ko lbng o manga Muslim ka. Da bo o khadiyan sa ba rka o kiplbng ka. Minirakis ka sa giyangkoto a ribng o manga Muslim, na wana kasiksaan ka, na ba nga siran miyarambit. Di ba giyoto? Aya patot na isibay so plbngan ko taw a di pzambayang. Langon a di pzambayang na isisibay so plbngan on. Na bahala siran sa giyangkoto a maana niyan na plbngan kiran. Ka aya mambo kowan na so miyamaratiyaya ko Allah na isibay so plbngan kiran kagiya malagilagid sa amal. Laman oto. Na aya bo khapakay a sambayangan na so taw a di khada sa masgit. Ka kagiya, anda ini ba na baratapa sa amal. Na anda i tomo ka pagari ko matay ka na di ka kasambayangan, na da pn a ba ngka pagaasa sa ba ka makasold sii ko sorga. Giyangkaya hadith a piyamagosay tano, na tiyanodan tano aya, miyakalala a khakowa tano ron a gona, manga bangsa ko, manga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam. Balasangan o Allah sa mapiya ko kiyapamakin'ga niyo rakn sii sa giyangkaya maponto ka oras, manga oripn o Allah, giyoto ba a lain tano pag-advertise sii ko aya maana niyan na kowan. Skano manga bangsa ko, na so pkhaterangan rkano a pzon sa Quiapo, na sii kano di pag-snack sa giyangkanan a kapiyahan sa khutaba, ka anda ini ba na, insha Allah na, di bilapn tano, pkapiyaan tano, na angkano ron pkaogop mamimikiran o antonaa i pkisuporta niyo sa giyangkanan a kapiyahan sa khutaba, ka so pkhalaba tano san na para ko agama tano, agama Islam. Ka antonaa i kidi tano ko tamok. So sakn on na, opama ko ba akn pnamok na di akn kailangan i kapanamok. Antonaa i sabap na, kna ba rakn bo prmbang sanggiyoto a kolob. Aya mataan, na o sakn i mala i tamok na bago ko ptay, na pmbali ako dn sa miyakapiyapiya a masgit, miyakapiyapiya a madrasa, pmbgay ako sa zakat ko manga taw a makikinanglan. Giyanan bo i antapan ko katagoan sa doniya. Ka o ba so kapnamok sa personal interest, na di akn kailangan, ka angkoto ba kabasa tano a ba dn kailang so tamok a kiyaganatan ka, kaptitidawaan o manga pamilya ngka. Na sadn sa marangit on na aya on khalaan. Lagid akn babaya akn pagari ko na go pn ka di panamok. Sa aya kapnamok ka na pangsarili ngka, baya ginawa ngka, tig ka, giyangkaya tamok akn na para sii ko manga wata akn. Na mataan ko Allah ka inilang ka so kaoyagoyag ka. Anda sabap? Na so wata ka na da dn i kapatay ngka na ptitidawaan iran so tamok ka. Aya pinakaimportante sii rka a loks na ipngndao ngka ko wata ka na maronong makhanap buhay. Giyoto i pinakaimportante. Kna ba ipngndao ngka on na mana. Ba kagiya mararasarasay kano a karoma i katiyo, para ini sa giyangkaya manga wata akn, amay ka matay ako na giya na rka on aya, na giya na rka on. Anda dn i da ka pn matay na piyamagagaw iran. Sa lagid o kasasagad iron. Mataan o ba iran paratiyaya so mana a amanat ka a loks. Ka sadn sa marangit ko magariari, na skaniyan i khalaan sii ko tamok na ina o ipsiksa rka sa giyangkoto a kobor, na di ka pn pakasold sii ko aya maana niyan na sorga go pn giyanan. Ka kasisinagadan dn. Kasisinagadan sa giyangkaya masa, anda dn giyangkaya tamok na mamis, na anda dn i kowan piyamagagaw. Na ogaid na aya ipnamok ka pagari ko babaya akn na enjoyment. Ipag-enjoy ngka ko doniya, ko katatago ka sa giyangkaya doniya. Na pag-enjoy ngka so tamok ka, asar a di ka makaliyo sii ko atoran o Islam. Ka giyoto i buhay a da a lagid iyan. Ilay niyo so Allahu Ta'ala tig iyan a, "Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum." Hay skano a miyamaratiyaya, na kan kano ko manga pipiya i taam a manga pangnngkn a siyoti rkano o Allah. Na imanto na koman ka sa bolalo, koman ka sa manga sda sa ragat, manga tona a manga pipiya i taam, manga ogagang a manga pipiya i taam na aya minomi sa kikan ka on na 1,000. Na samanoto, na o da a pirak ka na di ngka ka-enjoy a ginawa ngka sa giyangkoto a, ogaid na aya sogo o Allahu Ta'ala na o adn a pirak ka a mala, na oman ka koman na sii ka pkhan sa giyangkaya manga five star hotel na asar halal a pkhakan ka on. Katii antonaa i kidi ngka ko tamok ka, ipag-enjoy ngka ko doniya, sawitan ka sii ko doniya, sii ko aya maana niyan na halal. Ka giyoto i, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, na bgan ka rkami so mapiya ko doniya. Na kailangan na kasawitan ka ko doniya halal, makambalay ka sa miyakapiyapiya a walay, poon sa halal, makatrak ka sa madakl a trak, aya maana niyan na poon sa halal, makatravel ka sa Makkah, Madinah, go sii ko manga pd a darpa a manga pipiya, asar a halal a sokatan ka, kagiya go pn a pipikirn ka na ino ka di mromasay ka para ko manga wata aka. Na ribat oto, so wata aka na aya imbagak ka on na makasowa man ingka o iyagen. A masowa ka niyan. Na sii sa giyangkoto a katagoa sa doniya, na o miyakatamok ka na osar angka dn langon. Ko da ngka pn kapatay. Ka anda dn i kapatay ngka, adn a mibabagak on sii ko aya maana niyan na manga wata aka a di ma-clear, na titidawaan iran, ipsiksa rka sa giyangkoto a aya maana niyan na kobor. Mas tomo da ka pmatay na mbalay ka sa masgit, tbang ka sii ko manga masgit, sii ko manga madrasa, sii ko manga wata ilo, sii ko manga toril. Tbangan ka on so tamok ka. So wata aka na ibo pangni on na katan so rk ka on. Ogaid na o ba ngka sanay so tamok aka. Kagiya go pn ka oto sowaan a, kailay ngka dn angkaya kalilid a manga Mranaw a giyanan i wara. Miyalayam sa mana, na aya niyan sosorongn na ska a loks. Kagiya tig iyan a ino ka, o na di dn mambo pnggalbk kagiya sosorong ka niyan. Di pnggalbk ka ska i sosorong niyan a loks, aya tig iyan a mala i pirak. Kaya mambo biloy tano manga Mranaw, tig iyan, manga atakolay, sii kano dn sa walay, taman ko manga pakiwatan a mabaling rka, ka taman sa pkakan ako na pkakan kano. So miyanan mambo so wata aka, kagiya aya maana niyan na mala ka i pirak, na di dn pnggalbk. Na oriyan o kiyapatay ngka, na pititidawaan iran na inisiksa ka sa giyangkoto a kobor. Giyoto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So kaoyagoyag ko doniya na enjoy angka so kaoyagoyag ka. San sa katawan ka ipakapiya a ginawa ngka a di niyan khasopak so kabaya o Allah na nggalbka ngka. Na aya mala sa giyangkaya doniya na wana pirak ka na mapnggalbk ka. Na o takabasa ko rkano a so pirak na kna o ba margn a ploban. Miyakalbolbod a ploban so pirak. Ogaid na asar a masalin ka so kaoyagoyag ka. Mada ka ko kabobokloi, mada ka ko aya maana niyan na katatamari, mada ka ko aya maana niyan na negatibo oto di pmakin'g, bad habit ka a manosiya, takabor ka a manosiya, na giyanan i hadlang sa pagpondar na ngiyaman sa aya maana niyan. Kailangan na lahat ng galaw mo ay papakumbaba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nago parangay a mapiya. Nago poon ka anan masipat a negosyante ka, mangalimo ba nga ko Allah, mapiya ka i paparangayan, na giyoto dn i kasold rka o miyakalala a limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sii ko di kapagintaw sa giyangkaya doniya. Kagiya so kaoyagoyag ko doniya na servant, serbisyo. Na san sa kadakl a kaserbisyoan ka na kala sold rka income. Na da a ba nga pserbisyoan nga ska bo, na da a ba rka sold. Ilay niyo man, ino so empleyado na di pkhawasa, na kagiya sarili niyan bo. Mararasarasay ka sa opisina nggalbk, na aya bo di nga promasay na giyangkoto a 30,000 a sokay ngka. Na antonaa i kiyoman roo? Miyaoma so saolan na minipangotang ka, miyabasad so. Ogaid na ogaid oto a kababaloy ngka a empleyado na adn a manga extra income ka. Ibarat iyan opama na ska na empleyado ka. Na so kababaloy ngka a empleyado na negosyante ka sangkoto a manga pd ka. Ka di nga siran dagangan sa dagangan. Na roo ka pkita sa aya maana niyan na pkipondong ka, pkhatimo ka, khapakay a mipnay haji ka, mipagomrah ka, odi na pkhaosar ka sii ko aya maana niyan na mapiya. Yun ang mga payo natin sa sarili natin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Di ba, giyoto i ipndao tano sii ko manga ginawa tano, ka so kapamakin'ga tano sii ko manga katharo o Allah, nago so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na asar a pamakin'gn ka, inggolalan ka, kagiya da pman a baliyo ka pamakin'ga nga sii ko manga ayat, nago so aya maana niyan, manga hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amay ka di nga pnggalbkn. Na igira kowan na pkhowa ka sa sample. Kowan na pkhowa ka sa ndao sii ko pmanagad a masa a pag-study nga, ito, tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fillah fatuhlak. Lagid man a giya pd ka sii siran bo miyataman sa giya di ka niskasa ko Allahu Ta'ala, manga sipat o Allah. Na inisapar anan o ba nga di niskasa so Allah, aya bo rka ko Allah Ta'ala, amantu billahi thumma istaqim. Piyaratiyaya ko so Allah, oriyan iyan, piyakatito akn so aya maana niyan na kaoyagoyag. O ba giyoto, so Allahu Ta'ala na mata niyan, so Allahu Ta'ala na lima niyan, so Allahu Ta'ala na aya maana niyan na pamosoan iyan. Roo nga khataman ka, tharoon ka oto na siyopak ka o pd ka na. Aya mabtr na, Allahu mawjudun bila makanin wala zaman. So Allahu Ta'ala na angiya sii ko darpa, da a darpa a katatagoan on, da a masa a katatagoan on. Lagid man ka, pkhadiskari diyan so otek ka. Aya importante ko kapangintuhan na piyaratiyaya nga so Allahu Ta'ala a aya ngka Tuhan, amantu billahi thumma istaqim, piyaratiyaya ko so Allah a aya akn Tuhan. Ogaid na aya pmimikiran angka na so kiyapangadn o Allah. Isa on. Ikadowa, na aya pagilay nga na so taw a, aya maana niyan na kababaan ka nga makapnalam. Na aya pagilay nga sii ko onaan ka na antonaa i inokitan iyan a kailangan a makaokit ako ron. Pkaoma sa panagontaman. Sakn na isa dn a kiya-encourage ako sa ginawa ko sii ko kabatiya sa Qur'an, ko kapkhabaya akn. Na giya di ngka pag-study sangkaya manga Hapon. Tig iyan a giya manga Japanese na manga taw a aya miyapgs o manga loks tano. Miyapgs siran o manga loks tano. Ko kiyapanalaingd iran sa ingd tano a Mindanao. Na pgs siran o manga loks tano. Taman sa miyakowa tano a basa, ba ka riya pn a psolindir. Kagiya miyakasolindir siran sii ko manga loks tano sangkoto a masa. Sii sa giyangkoto a kiyada angkoto a Second World War, a miyakatakaso siran sa, ino siran man kaasinso. A giyoto i kowan ka on a gona. Ino siran kaasinso molit. Na aya sabap na ino imanto na langon a made in Japan, langon a Prada, langon imanto a kasangkapan a branded, original, na made in Japan. Na sabap sa so kiyapakambalingan iran sa Yaban ko kiyabonoa kiran a Amerika, nago so kiyapgsa o manga loks tano kiran, na da siran kadai sa inam ko kaoyagoyag iran. Aya sowa iran na kapamatiya, kapaganad sa ilmo, nago disiplina sa sarili. Giyoto i sowa iran. Disiplina sa sarili ago kapaganad sa ilmo. Kiyatanodan ka o, giyoto i sabap a miyaasinso siran paroman. So Apon, wata, mala a taw, babay, mama, sondalo, apiya antonaa i kadato iyan. Na di siran dn mapaparo o di siran pkabatiya sa libro a koneksiyon sa giyangkaya teknoloji. Batiya siran. Ka siran mambo na anda dn i kiyapasad o libro a minisorat sa English a manga Amerikano na minitranslate sa basa Apon, na pag-study iyan. Pkhailay nga giyangkaya mama na plalakaw na mawit sa newspaper. A pmbatiya niyan antonaa i ingoan iyan, pmbatiya sa libro. Na o pagda sa train, na ipniyaw niyan sa giyangkoto a kapniyaw niyan sa train, na pmbatiya sa libro. Na pkaoman oto sii ko aya maana niyan na ngoan. Ilmo iyan. Ikadowa, na angkoto a disiplina iran sa sarili. Na so manga loks tano na ino iran miyapgs so manga apo na ago so manga Espanyol ka disiplina. Kailangan a angkoto a disiplina giyoto a manga loks tano. Piyakaharam iran dn sangkoto a masa iran o ba adn a lakaw Amerikano a ba siran on pkadapo. Piyakaharam iran dn sa ginawa iran o ba siran pkn sii ko pasad Amerikano. So manga karsada na so romiya oto, na igira magokit on na ptgoan iran sa kayo ka an iran di pkatarapas sa giyangkoto a karsada Amerikano. Giyoto i disiplina iran ko ginawa iran, ko kiyadisiplina iran ko ginawa so agama tano a agama Islam. Na miyailay tano mambo, miyapg siran a doniya, nago miyapd siran ko history a pinaka number one a bayani sa aya maana niyan na mundo na iyong ating manga ninuno. Sabap sa da siran mapg so manga Amerikano, miyakaoma so manga Amerikano, inakal iran so, anay maana, bago a generation, na roo tano miyaakala. So kiyaakala rktano roo na piyamakapamagiskwila tano iran. Na ilay nga ko na ibaloy tanga ginawa ngka, ska kiyaprofessional ka. Okay so kiyabaloy nga professional ka kna ba oto inisapar. Okay, antonaa i ibaloy ka sa ginawa ngka? Mala ka i sambatan ko agama nago so kapagingd. Antaa ka kunwari lang. Roo ka kailay a ginawa ngka. So kiyabaloy ngka abogado, so kiyabaloy ngka engineer, so kiyabaloy ngka a nurse. Kna ba oto inisapar o agama. Ogaid na antonaa i ilayan ka on ko 100%. Ay taman a kababaloy ngka ko 100% sii ko agama ngka ko kinggolalan ka. Ino manga di minisampay ka sa o 50% na failure. Minisampay ka sa 70% na, o 70% na malo, wala gid ka pag-eskwela. O aya bo, o grade ka na 50 na failure ka, ogaid na o minisampay ka sa 70 na success, miyakapas ka. Aya kailangan na 100%, aya mino-mino sa 90% na kisampay ka sii ko aya maana niyan na kapagagama. Ino manga di, mala ka i babaya sii ko sambayang ka. Ino manga di, mala ka i babaya ko kapmbatiya ka sa Qur'an. Ino manga di, mala ka i babaya ko di ngka kapngonita nga sii ko Allah. Giyoto i na opama ko matatago rka na pnalamat ka ko Allah. Na o di ka nan matatago, na matatago sii ko peligro, sii ko di kapagintaw sii ko aya maana niyan. Giyoto ba kapasang ko rka. Isa miyakowa akn on a gona. Na giyangkoto a kapasang iran i kapamatiya. Na miyaasinso siran. Miyaasinso siran. Aya maana niyan na minipori iran a pangkatan iran. Makailay ka sa rilos a mapiya i bontal na wata di ron baal. Langowan taman na miyapakapasad iran. Sabap sa giyangkoto a kapasang iran i kapamatiya sii ko aya maana niyan a libro. So lagid iyan mambo. Sktano na so miyaganad sa abogado a cum laude, na mapasang sii ko aya maana niyan a abogado. Ogaid na aya awid akal na aya piromasayan ka a mimbaloy ka on a cum laude, na so inisorat o lagid ka a manosiya. Di ba giyoto? So inisorat o lagid ka a manosiya, da a kagagawii na, da a kadaon on, na piyagiskwilaan ka, na ron ka miyataman. Na ino giyangkoto a piyagiskwilaan ka a manosiya a lagid ka a mimbaal on, kisold ka ko sorga, aya smbag na di. Ipagisir ka sa alongan a maori. Lagid mambo o miyag-engineer. Miyag-engineer ka, giyangkoto a kiyapag-engineer ka, miyakasowa ka mbabalay sa manga pira polo ka andana. Di ba giyoto? Ogaid na so engineer na inis manosiya so miyorat. Ino manga di, maplalan ka oto kapakasold ka sii ko sorga. Na o di nga maplalan ko kapakasold ka sii ko sorga, na miyalapis so kaoyagoyag ka sii ko aya maana niyan a doniya. Na oto ka ba sa Qur'an. Aya kowan tano ron a ndao. Sakn na isa miyakowa akn on a ndao. Ati na giyangkaya manga Apon, na doniya bo a pananamaran iran. Na sakn a aya Muslim, a sisii rakn so quality a ilmo, na ino akn di paganada. Ka aya akn di paganada na giyangkaya maana niyan na, lagid ibarat na, so kiyapangapangadi sa Saudi, miyakapasad ako sa anda ini ba na Kulliyatud Da'wah Usuluddin sa Jamiah Islamiyah, na miyaling ako. Tig akn a mag-school ako sa foreign service, miyag-school ako sa MLQ, foreign service. Ini-translate akn so diploma ko sa English. So inipag-applyan, kiya-approve-an ako. Foreign service. Na giya foreign service na makapasad ka on na aya kowan ka na, anda ini ba na DFA. Na makapasad sa DFA, na khapakay a makonsol ka, odi na maambasador ka. Giyoto i kowan. Ka giyoto i plano akn sa ginawa. Tig akn a makapasad ako sa aya maana niyan na MLQ sa foreign service, na aya minominos na o di ako maambasador sa Saudi Arabia, na khabaloy ako a consulate. Anda i sabap? Na kagiya ginawai akn sa kini a Mamdouh, a si Mamdouh na pagari i King Fahd. Pagari i King Fahd. Na siyag oto na i-recommender ka niyan na miyagangan a katarima ko masin si King Fahd sangkoto a masa, i recommender ka ka, ti pagari a King na. Na tig akn a o makapasad ako, na khapakay a khagaga akn a mi-recommender ako niyan a mbaloy ako a consulate sa giyangkaya Saudi Arabia. Na tig iyan a minos na, khapakay pn a tig iyan a kaogopan ako niyan sa kani mbaloy a basa roo ka mimbaloy ako back to back, mapasang ako sa Arabic, mapasang ako sa English. Go qualified ako sa Pilipinas, ko aya maana niyan na ngowa. Go kna i mapikir tiyan, antonaa i khakowa akn a gona sa ka-ambassador akn? Antonaa i khakowa akn a gona sa anda ini ba na giya konsulita akn? Sa taman na 6 ragon na matatago ka on, ogaid na khada ka on bo. Para mi-ambassador ka na, sii bo ko masa o presidente na khada ka on bo. Ogaid na, ino akn di panagontamani so Qur'an a giyanan i bantogan ka ko doniya na bantogan ka sa alongan a maori. Imataan ko Allah, pagari ko babay akn, ka o tagoan ka sa ginawa ngka so Qur'an sa lagid a kiniyawid na akal a Japan ko kababaya iran mamatiya sa libro a miyaasinso siran sii ko doniya, na ska na pakalipati ngka so pd a ilmo. Aya importante na matao ka sa English. Kagiya so English na basa o technology. Na so technology na giyoto i kapkhasabota ngka sii ko transaksyon sii ko aya maana niyan na doniya. O mbaloy angka ginawa ngka a big businessman na kailangan na matao ka sa English. Ka makaoma ka sa foreign na, anda ini ba na makaosap ka na manga taw a, anda ini ba. Ogaid na aya pinakaimportante, tegoon ka sa ginawa ngka na so kasowaan ka sii ko Qur'an. Ka masowa ka so Qur'an na miyasowa ka so manual o doniya. Na sobra ka pn sa scientist, sobra ka pn sa abogado, sobra ka pn sa engineer, langowan a ilmo ko doniya na miyatalo ka. Kagiya so Qur'an na aya dii niyan discuss-en na so kaoyagoyag ko, da tano pn matago ko doniya na piniskas o Qur'an. So kaoyagoyag ka na piniskas o Qur'an. Na so pagokitan ka na piniskas o Qur'an. Na so alongan a maori na piniskas o Qur'an. Na so kiyapromasay ngka, kiyabaloy ngka cum laude sa giyanan a ilmo a pn. Alhamdulillah, and congratulations, successfully at cum laude. Pagari ko babay akn, na kiya-cum laude ngka sa piyaganad ka. Antonaa i miyakowa ngka on a gona? Antonaa i miyakowa ngka a gona sa na kiya-cum laude ngka, giya bo ta. Na mataan a reka giyangkoto a wata ka na cum laude, miyakapasapasang. Okay so cum laude. Ogaid na o giyangkoto a kapasang ka a inibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala a kapasang na miyaosar ka piyapiya sii ko mapiya, na mataan o Allahu Ta'ala ka miyagontong ka. O sii ka mimbaloy a cum laude ko kasaboti ngka sii ko Qur'an ago so hadith, miyakowa ngka so doniya ago so alongan a maori. Ogaid na o sii ka mimbaloy a cum laude sii ko aya maana niyan na ilmo ko doniya a miniyakalk tano o manga Amerikano na aya sa taman na pkhabanto ko manga pd, kataya ki so mapasang a wata, ogaid na skaniyan na anda dn i kapagimpleyado ngka pn ko kabaloy a cum laude, aya bo pkhagiya ska ago so anda ini ba na pamilya ngka, roo bo miyataman. Na antonaa i pakaido ka cum laude ngka i da maosar piyapiya ko patot a pagosaran on? Na aya patot a pagosaran tano ko cum laude tano na so kasowaa tano sii ko Qur'an ago so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a rakes a ipnggolalan tano. Kagiya apiya i kiyapaganad ka na o di ngka bo nggolalanen na da a ba niyan kipantag. Giyoto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sakn na isa dn anan a miyakanggay rakn a gona ko kapagintaw akn a mayroon akong napulot ng aral. Sakn na, maana na marangay a manga apon a pig so manga loks ami sa giyangkaya maana, na sakn i di pnamar. Na pikir angka man pagari ko ba, makasambayang ka sa sobo. Na aya bo ibgan ka sa oras ko kapmbatiya ngka sa Qur'an na 1 ka oras. Ati isa na ka ko manosiya a maligt, isa na ka ko manosiya a da okd iyan. Bigan ka o Allahu Ta'ala sa 24 ka oras. 24 hours ko mabasa alongan ago mabasa gawii. Na giyangkaya 24 ka oras a ipagiza rka o Allah sa alongan a maori na inawan dn ka inosar. Sii ngka inosar ko baya a ginawa ngka. Na o sii ngka inosar ko baya a ginawa ngka na makapsndit ka. Na opama na di ngka dn ari khagaga a snggayan ka so Qur'an sa 1 ka oras. Giyoto i desisyon, opama ko desisyon ingka, hindi ako papayag sa aking sarili kung hindi ako makapagbasa ng Qur'an kahit 1 oras na ito ay binigay ng Allah sa akin. Na anda dn i malayam ka ko 1 ka oras na khalkaan ka so paitaw. Khalkaan ka so mapiya a di kapagintaw ko doniya. Ka ibarat iyan na lagid o kapnegosyo. So kapnegosyo na da rktano pangdon sa eskwela, da rktano pangdon sa madrasa. Di ba giyoto? Kna ba rka inipangdon. Ogaid na o pnegosyo ka a poon ka sa maito, na giyangkoto a kiyapoon ka sa maito a toloy-toloy, na pkhalkaan rka giyangkoto a paitaw o rizki. Pkhalkaan rka, ito pala ang dagdag ko kaniyan. Na o di ngka oto sowaa, ka gomiraw ka, di ako aki makapndagang ka da a kapital akn. Ilay ngka dn a miyaona ko Mranaw na kapital. Kagiya pipikir niyan na kailangan a pkapital sa 1 ka milyon, ka aya iyan o ba bibit sa silopin. Na kna ba oto negosyante a ba lagid oto. Ka aya kapnegosyo na aya bo a kapital ka na sarig. Kasarigan ka. Sarig bo. Ka ino, so kapnegosyo na aya ptingrn ka na so tamok o madakl a taw. Na asar a kasarigan ka iran, a misarig iran rka giyangkoto a isarig iran rka na mikawasa ka dn. Kagiya bo kapkongon saya na pagowitn ka saya. Na ino, na di ngka kailay so kapiya o kapnegosyo o di ngka kaokiti, manga oripn o. Na lagid iyan. Taman sa di ngka iyawid a akal so kabatiya ngka ko Qur'an ago kasabot ngka na di ngka kasabot so kapiya o mapapadalm sii ko aya maana niyan na Qur'an ago so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kagiya miyaotago rktano ilmo. Tonaa ri khakowa nga sa giyangkai a pagiskwila, i kapangadi. Pira dn ari, kasokay angka pn na 3,000 a sokay, na di kipresi ko pamilya. Giyoto bo i sasabotn tano. Tomo na kna kiya manga wata na mapakapagiskwila. O ka makagalbk sa gobyerno na kiyasokayan siran. Na giyoto i matatago sa giyangkoto a otak tano, aya maana niyan na ino pakapagiskwila ka para sii ko makagalbk. Na ba nga di katawi. Antaa i psokay ko gobyerno, president, vice president, manga senador, manga congressman, manga gobernador, manga mayor. Antaa i psokay ron? So madakl a taw. Anda pkowaa giya i psokay ki presidente, sii anan ko galbk o madakl a taw na ron pkowaa so ipsokay sii ko aya maana niyan na manga empleyado sa gobyerno. Kna ba anan pkhapoon a, na. Sabap roo, na pagari ko bo biyang sii ko Islam. Pamimikiran ka, na go ngka osara so oras ka sii ko aya maana niyan na mapinang. Onta ka ba sa ko rkano a, o pag-study ngka na, isa dn oto a miyakowa akn on a gona, na giyoto i kiyabaloy akn na active ko kapmbatiya. Aya minominos na sii ko salongan na 30 minutes, isa ka oras. Na ilay man oto, giyangkoto a 30 minutes, isa ka oras, na di pn sa olan na miyatamat ka dn so Qur'an. Na imanto na pkatong, ay dn a kiyakalilid, na ramig dn miyaloks a ptay, kapakaradn ko kobor iyan, na matmbang ko doniya, na da niyan dn malkat so Qur'an. Da niyan malkat so, giyanan i kalilid, da ngka dn malkat so Qur'an. Ibarat iyan a giyangkoto a totol. Miyakaisa ko na giyangkai a karoma i. Tig iyan a magana tano, aya paganaan tano a towan. Ana tig iran a oway. Piyagana iran a giyangkai a towan, piyaghandaan iran, piyakakan iran piyapiya. Kagiya ko mapakakan iran. Na bigan iran man opama sa sobra, kagiya ti kalalayaman tano, ako. Tig tano a pmbagan sa sobra, kaprarawati. Tig iran a, miyaling, miyodas kiran. So kiyabaling iran. Giyangkoto a karoma i na bn sa lbi-lbi, miyada so pirak iran. Na tig iran a, giyangkai a pirak ta pinding na, di dn a katawan akn a miyakasold rkta. Ino tig iran a, baradosa si tkaw na naraka si kada. Aya bo miyakasong rkta na giyangkoto a towan. Miyamisa. Tkaw bs malima-lima. Giyoto i miyatago sa pamikiran a giyangkoto a dowa. Miyaoma pman so saragon. Tig iyan a magana ta pman. Aya pman a miyaimbitar iran a giyangkoto a towan, alim. Piyakakan iran piyapiya. Kay mapakakan iran piyapiya. Na tig iran a na ptharoon ami rka. Tig iyan a, antonaa on? Tig iyan a, oway. O ba ka kararangiti o. Tig iyan a, ino ko kararangiti? Na tig iyan a, miyada so pirak ami, na ska i ssnditan ami ron. Na so kiyan'ga on a giyangkoto a towan, na miyakatntng, na miyakagoraok. So kiyapakagoraok iyan, na miyamsang oto a karoma iyan, tig iyan a miyatanto ron, na skaniyan i miyaman'g ron. Simbag iyan siran. Tig iyan a, aya piyor a minigoraok akn. Na miyatangkd sa pamikiran akn a giya bs angkanan a Qur'an iyo na ba niyo mbawalay a dekorasyon sa walay. Apiya so kaplakatan iyo ron na di niyo dn kalkat. Ba na giyanan i paparangayan ka pagari ko babay akn. Ay inipoon ko inimbawataan rka na da ngka dn malkat so Qur'an. Na o giyanan i paparangayan ka, da ngka dn malkat, na poon ka imanto. Kararaotan ka msa omor ka. Ina mataan ko Allah. Ka o poon ka imanto a matiya ka sa Qur'an a paganadn ka, na sii ko pira ragon a kailay ngka i poro ka o Allah sa pangkatan a maporo ko doniya na samporna sa alongan a mawri. Na o di ngka dn alin a ginawa ka, apiya so kaplakatan ka sii ko Qur'an, na ina o kano goniyan a kipagari ko babay akn so oras ka ko doniya. Kano goniyan so oras ka ko doniya. Kano ta kabasa ko sa taw a di niyan maosar so oras iyan sa giyangkai a dowa na miyalapis. Paganay ron na kabatiya sa Qur'an, kapsimba ko Allah, kapanambayang, kaptasbih sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na o di ngka san maosar so oras ka ko 24 hours na miyalogi ka. Na ikadowa na hanap buhay, kawiyagan. Na o di ngka on maosar mambo sii ko kawiyagan na miyalapis ka. Na giyangkoto aya maana niyan na ulama, na aya minigoraok iyan na tig iyan a miyatangkd sa pamikiran ko a skano a karoma i na da bs a labot lamba niyo sii ko Qur'an. Opama tig iyan ko mababaya kano matiya sa Qur'an, na so man a tig iyan so pirak iyo na khatoon iyo. Ka so a tig iyan so kibtad niyo ron na kagiya ko nggnat akn na inililipak ko Qur'an, kagiya katawan akn a Qur'an iyo anan na mbatiyaan iyo bo na khaoma niyo ron a doon so pirak iyo. Laman oto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a isa a khakowa a gona na aya miyakalala a tamok ka ko doniya na so kapaganadang ka sii ko kitab o Allah, so Qur'an, kagiya magonot so kapakatamok sii ko aya maana niyan na doniya. Kailay niyo man so manga sahaba, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, a skaniyan i number one ko oriyan o Rasulullah, Umar ibn al-Khattab, Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan. Na palaya dn a ikawasa sii ko manga sahaba kagiya manga negosyante siran. Manga negosyante siran. Na oman taw na ataw, na miyakalala pkisuporta iran sii ko agama. Miyakaisa ko masa o Abu Bakar Siddiq na mitaw na a Madinah kagiya, aya maana niyan na dn la on, lomiya on sa miyakapira ragon, na di dn na kekano manga taw ka matay so manga perperan. Na kagiya so Abu Bakar, Uthman na negosyante. Na miyakaoma so manga pobre, hay Abu Bakar, na kiyapasangan kami ka dn na kawiyagan. Na inimbitiyara o Abu Bakar Siddiq so Uthman, na tig iyan a antonaa i kisolve sa giyangkai a problema angkaya manga taw, na tig iyan a tero angka kiran a pakapipiraan a ginawa iran ka kiyoma dn so limo o Allah. Na tig o Abu Bakar ko manga taw, baling kano dn ko manga walay niyo, ka ino ka kiyoma bo so limo o Allah subhanahu. Na gomiyoma so pira polo a onta o Uthman na mapapnopno a manga pagkain. Na palaya niyan inisasadka sa giyangkoto. Na o ska babay akn na ska so Uthman. Ska pagari ko na ska so Uthman ibn Affan. Na ska babay akn na ska so Hajjatul Kubra. A da pn ndato so Nabi na mindato dn sa Makkah. Na oman i problema sii ko katagoan ka iyan na pkhasolb ka. Di, da lagid iyan a mapiya a kapagintaw. Na ska mambo pagari ko na aya kasayanan ka na so Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Aya maana niyan na ngona. Na kagiya, aya problema na anda tano ri makatoon sa ayuda, antaa i makabgay rktano sa ayuda, anda tano makakowa sa pamamagayan. Roo ngka tiyaman a ginawa ngka sangkoto a pamamagayan, antonaa i kakowa sa nago na, khabala ka ngaya manga bajaw. Ilay man a giyangkaya manga bajaw. Anda dn i kiyapita iran, inasog iran a giyangkaya mbalabala, sii sa giyangkaya Manila, roo tano sa ingd. Ati iran a, pahingi, pagkain. Na ilay niyo man angkoto a kapakadidimala sangkoto a kapamalad. Manga bajaw na sii ko salongan na aya minomino sa pkhasangiboan siran. Kati pira ngaya plibtn iran a buong Metro Manila. Na tidi siran, pkhasangiboan siran sii ko. Na sii ko saolan na sobra 30,000 kita iran. Na libre kiran so kakan ka, somon siran ko manga restaurant, na wana sa maro na iran pkn. Na ptimoon iran a giyangkoto a sok iran, ilay niyo manga, mula simula na hanggang ngayon na bajaw dn a kapamalad na kapamalad. Kagiya so pmaladn na da a ba niyan baraka ka inisapar o agama tano a agama Islam. Na giyoto pagari ko, sowaan ka, babay akn, a siyang ka sa bajaw a makainom sa kapi o adn a makainom on, makakan sa mapiya a taam o adn a makakan on. Mali iyan ang prinsipyo. Hindi magandang prinsipyo. Kailangan na ang prinsipyo natin, gagawin ko ang lahat. Basta ang makakaya ko, ako ang bahala. Hindi bahala si Batman. Ikaw rin ang bahala. Giyoto i kapagintaw. Balasan kano o Allah sa mapiya. O kiyapamakin'ga niyo rakn sa giyangkaya mapotok a ndaowan, manga bangsa ko, manga lolot, manga ginawai. Wana miyatero akn na anda ini ba na katero a miyakakowa kano ron sa ndao na ilmo oto a tawpik a poon ko Allah. Opama o miyakatero ako sa masarangit na manosiya ako a pkharibat, na kna ba masarangit a ba personal attack. Ka para sii ko manga ginawa tano. Ka inisapar tano a agama o ba tano di pangatagi sa personal attack. Ogaid na so kapagosay tano ko kamapiyaan tano ko doniya akhirat, kna ba oto inisapar o Allah. So, salam-salam rkano san a manga bangsa ko a mimbantay sa giyangkaya live tano. Salam ki Haji Faiz Kondarangan Masa Makasalong. Masha Allah, tabarakallah. Assalamualaikum warahmatullah. Guru ami watching from Port Area, Manila. Masha Allah, tabarakallah. Assalam ki MD Chan, bring them or camera. Assalamualaikum. Dapat na ipsurat iyo ron so manga darpa a katatagoan rkano. Para at salam pa rin ki Naila Ampaso Barao. Assalamualaikum, palagi prisoner. At salam ki Parhati, Parhana Guru. Assalamualaikum, Parhana Guru. Salam ki Parhati Hati, masha Allah, balas-balasan ka o Allahu Ta'ala ko inigopar kami sa giyangkoto a initabang ka sa giyangkoto a babay akn a maospital. Sa taman imanto a da pn makaliyo. Taw na kapagospital a tito dn o mala a kibayad on, balasan kano o Allah a manga pagari ko sii ko aya maana niyan na ngowan. Kiyaogop iyo rakn, ka pd anan sii ko simba di pamagogopaan. Salam ki Ahmad Mabaning Impa. Assalamualaikum sa inyong lahat. Salam ki Haja Sofi Salam, masha Allah. Sister, balasan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kapd ka miyakasolb sii ko awid a akal, taman imanto na da pn makaliyo a giyangkoto a babay akn sii sa Perpetual Hospital. Takino ba sii kagiya na dalar mambo ka mbida on, aya kataw-taw na ba para sii ko manga pobre. Takino ba ka makaisa ka on makaiga na labi 10,000 na miraot ka on sa pira gawii na ado. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Na igira adn a pirak, takabasa ko rkano, ino tano pnimo sa pirak, kalinding ko maratabat. Igira adn a pirak ka na di ngka kailangan o ba, ngowan, anda ini ba na, ngowan, na igira pman a da na, Kna ba inisapar so di ngka pamangni, odi na kapamakitabang sii ko pagari ngka a Muslim. Salam ki Haji Sofi Salam, paninggo ko Allahu Ta'ala, pakambarakat o Allah so tamok ka, pakalaan o Allah so tamok ka, nago so manga pamilya ngka, na siyapn o Allah, nago makapamagomra tano, makapnanay haji tano, insha Allah. Salam ki Suaib Panolong Adta, at salam ki Nidunama Nas Bukaija. At salam ki, ano ba? Nidunama Nas. Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullah. Paintang piya ginawa niyo langon. So kalilintad na sii rkano langon, mambagian iyo. Si kapatid nan Salik Busran, assalamu alaikum. Si Naila Ampaso, masha Allah, tabarakallah. Paninggo ko Allahu Ta'ala, mapiya ginawa niyo. Salam-salam rkano san, o ba na da kano masalam na bgay kano a rila, maap. Importante na miyakapamagilaya tano sa giyangkaya gawii a katatago tano sa giyangkaya maana niyan na kowan. As mapiya kapipitar kano san a manga bangsa ko, ko di niyo kambantay sa giyangkaya live tano. Insha Allah na pzompatan tano bo giyangkaya programa tano, ba kalokalo na ba kanggaya gona ko pisakatawan rktano, nago adn a pkhakowa tano ron a ilmo, insha Allah. Ma'as salama, fi amanillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.